«Бакъонийн жигаралла. Правовая инициатива» проекто довзийтина Нохчийчуьрчу шолгӀа тӀамехь байначу нахах лаьцна ша бинчу талламан жамӀаш. 330 стагах лаьцна информаци ю документехь. Цхьаболу хаамаш проекте белла гергарчара, кхиберш схьаэцна Европан адамийн бакъонашкахула йолчу кхелан базера. «Бакъонийн жигаралла» проектан директоро Каган Ванессас дийцарехь, Европан кхелехь толам баьккхинчу нахах сатуьйсу кхидӀа а шайга шайн байначух йолу информаци кхачаре. Халахеташ делахь, тхуна аьтто хила беза аьлла хеталуш долу гӀуллакхаш дуьсу цхьа а тӀаьхьало йоцуш. Хенан йохалла оха кхетийнарг цхьаъ ду. Байначух йолу информаци яла лаам хила беза политикашкахь. Иза бац цкъачунна, боху Кагана. 1989-гӀа, 2009-гӀачу шерашкахь Нохчийчохь адамийн бакъонаш талхор жигараллел болам бу. Массо а харцонел шуьйра лелла нах доьза бара, билгалдоккху бакъоларъярхоша. 394 стаг варца доьзна Европан кхело бинчу 232 сацаман терго еш юридикан накъосталла латто «Бакъонийн жигаралло» карарчу хенахь 1102 стагана. Оцу нахах 168 стага жоп делла проектан белхалоша динчу хаттарна. Европан кхелан сацамех лаьцна дара иза. Оццул наха хаийтина шаьш Европан кхелан сацамна реза хилар, шайна оцу сацамаша къастийна ахча Оьрсийчоьно дӀаделла хилар. Хьалхо Европан адамийн бакъонашкахула йолчу кхело Оьрсийчоь декхаре йира ницкъахоша доьза вайинчу исс нохчочун гергарчарна 920 эзар евро дала.